zipvira ho mkono wa Tanga, weze fanyika ho, zifiwa no wana. Wana ikao wafia harumwa ye bahari, le 11. Le 11 et le 18 décembre, wafia harumwa ye bahari ya Ndzuwani, no harumwa ye madji ya harumwa ye bahari ya Maroko. Maiti ikao zitaabishe wa Komori ndrondrondro. Nge lazima, rikoshile mhono wa Tanga wahao, harumwa ze famille izo, rione suka ngasi pvadzima sina wao, harumwa utungu wawonao. Sha karina udjo uduwaza wadjawe mwananyasi ikao, haruha pvanu surtout, haruha pvanu hende ya Maore, kawe uparwa Djafar Hamidu, mu mdjini Sada ya Washili. Haruha hende yafanye soin wa mwana mdzima, madhwamana mdzima, harumwa ye parti Orange, ikao hadjirwa no wafatiwa. Nge lazima riwe mhono wa Tanga hatru, harumwa ze famille zo zontsi pia, haswa haswa ndiya famille ya Djafar Hamidu. Wange, ngamdjo rantsiza ye mahadisi yanu, ye porte-parole wahe Orange yamwoneseni, yamdjimliseni ze hazi ikao zifanyishiha, harumwa ye fazi ya pvili inu, ili mshinde mramushiwa ne zi hazi zifanyiwao ne Orange, ka kaitsi tengwe mbili, wala kaitsi utsatsaya, sha idjitowa, ili isaidia wa Komori hata wahundre ndzia ya mahadisi, udjimlifu wa wana Komori, inshallah. Wassalamu alaikum. Watukufu watrangazadji, yaani, tumbeshani marahaba, ranyi ro waridungao, warangaliyao harumwa ye point de presse inu. Uliho mshindi mhudhuriya pvadzima nasi pvanu, djeri mwonisiyeni. Ndrongoo ikaya hoteli rimlahanizo, mfumo rakanuo, ka ngaridjo fanya msafara harumwa lesiwa la Ndzuwani. Rende raonane mbapvi no walio harumwa lesiwa la Ndzuwani, reze parti politique, re société civile. Sha pvwadjau tsena rionane no wanashama wahe parti Orange, harumwa ye mabavu yalo harumwa lesiwa la Ndzuwani. Ikayao harumwa ye mionano iyo, rishindi rihantsi coordination zahatru, ikao kana razinstalle harumwa ye mabavu yao, miongoni mwa iyo nde préfecture ya Domoni, harumwa ye midji yahe bavu lilo, nane préfecture ya Moya, rishindi tsena rihantsi coordination zahatru harumwa ye midji iyo. Apvo nge izo ndrongoo ikayao ngaripveshao marahaba wandru ikayao waridungao, nane wandru ikayao ronana nao harumwa lesiwa la Ndzuwani, rifanye mahadisi yao. Hau mwonisani ukaya ye mission yahatru muhimu, baanda ye nukta iyo, sha rionane tsena heza husu ye dialogue national, wandru wakaonana nao iho, rishinde rifanye mahadisi, riwaonese umuhimu wa hukaya ye dialogue national inu, inu point muhimu ya ushinda itsanganye wandru, wahundre namna ya upvadzima wahe ntsi hatru kamili. Apvo nge rende harumwa mahadisi yao, ye parti Orange, ikayao rifanya msafara wa ntsihu nne, harumwa lesiwa la Ndzuwani, ikayao msafara uwo wandisa rangu nde le 16 hata le 20 décembre, ndo raka harumwa lesiwa la Ndzuwani, raka ufanya mahadisi yao. Apvo nge ridjihundru ya ukaya ye dialogue ndizo ngiyo muhimu ifanyishihe, he faida yahe ntsi, ha faida ya utsanganya wana wahe ntsi wake pvadzima, harumwa mahadisi, harumwa la tabu ndzima, wahadisi, waone ye namna wadjo shinda wandru waredjeilane ha upvadzima wa kweli wahe ntsi ya Komoro, no wana wa Komoro. Apvo nge holiho le catégorie, ngaripvesheleao marahaba wandru ikao ndo rashinda rahadisi ndasi nao, harumwa lesiwa la Ndzuwani, ikayao, alhamdulillahi, rishindi rifanya mikontsi 11. Ani ronana, rifanya mikontsi 11 harumwa lesiwa la Ndzuwani, ikao ndo ze rencontre razifanya. Ikayao ishindi ironeshiya ye mikontsi iyo, rirambuwa ndrongoo zindji, ikayao iladhimu wana Komori wazidi uka pvadzima. Nana rirambuwa tsena wadjau tsena harumwa mikontsi iyo, ndrongoo zindji ikayao rizirenge, ukaya ngizo muhimu, wandru wazidi upartager ze fikira pvadzima, ha ukaya wandru wo piya washindi waonesa ezilo morohoni, ne heli waonao ye dialogue yinu. Apvo nge, harumwa ye mionano iyo rafanya, rionana na personnalité politique, na makungumanyo ya société civile, nana wadjau tsena rionana na parti politique, tsena harumwa lesiwa la Ndzuwani. Harumwa ndo ronana ndasi nao, ngapvo secrétaire général wahe gouvernorat ya Ndzuwani, ikayao nde uassurer yapvaha rilo nayo ye intérim yahe gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani. Rionana wadjau tsena ne secrétaire régional wahe CRC, harumwa lesiwa la Ndzuwani, mwananyasi Mohamed Musa. Wadjau tsena rionana ne bureau yahe parti Soma, ikayao itrendewa ne secrétaire général wahayo, parwa Talim Din Burhan. Wadjau tsena rionana ne ancien président wahe Cour constitutionnelle, Monsieur Ahmed Abdallah Siret. Rionana wadjau tsena ne bureau yahe parti GNEC rénové, ikayao nge présidéwao ne Monsieur ministre Djanfar Salimu Alawi. Wadjau tsena rionana ne bureau yahe MOSC, ikayao yo groupement ya organisation ya société civile, harumwa lesiwa la Ndzuwani, ikayao itrendewa ne Monsieur Ahmed Malide, nana wadjau tsena Madame Badria Mafu. Wadjau tsena rionana ne ancien préfet wahe le bavu la Domoni, ikayao Monsieur Shakir Majid. Rionana wadjau tsena ne ancien maire wa Mtsamdu, Monsieur Abdillahi Sidi Mbalde. Wadjau rionana ne ancien maire wa Mtsamdu, ikayao wo représentant tsena wahe mouvement wahe wanawashe, wahe société civile, Madame Siti Maesha Asadi. Harumwa ye parti wadjau tsena, riorganiser rencontre mbili, ikayao za madhwamana waili wahuu wa politique, ma responsable wa parti za opposition, harumwa lesiwa la Ndzuwani, ama watsaha ritsivumbuwe ye madzina yahao, sha riona ndasi no wandru waili wao, hayini mdzima apvurana na mbali, rifanye mahadisi yaka muhimu haku, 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 ama holiho watsaha ritsivumbuwe madzina yahao, ngaritoshehao, he namna rahamba inu. Harumwa she isiwa, harumwa le daula Farantsa, wapvire mahadisi tsena wadjau ya fazi ya pvili ikayao rionesa kaya wafanyisha mahadisi ya ndani Farantsa, harumwa mdji wa Marseille, wadjau tsena pvaridi pvafanyisha mahadisi ya pvili ya concertation, ikayao yafanyiwa ne fédération iliyo hatru yahe parti Orange, ikayao ndo iliyo Farantsa, ikayao mahadisi yao yapviri baina hao na ye ancien ministre Dini Naswir. Apvo nge ye mahadisi yao, heli ikayao nde yaendelea, kayidjatosha ye namna iyo sha hunu Moroni, wadjau tsena rionana. Ye parti yonana na madhwamana wasa tsena harumwa ye fazi ya pvili, na personnalité politique, ikayao ridja rifanya mahadisi ndasi nao tsena rionese baadhwi ya ndrongoo zikayao ngazihusu Ukomori, na ne dialogue inu tsena, ikayao madhwamana wao ngapvo Madame Sitou Rahada, ikayao nde présidente wahe commission yahe droits de l'homme, wadjau tsena rionana na Monsieur Mohamed Said Fazul, gouverneur wahe lesiwa la Mwali. Rionana wadjau tsena na Biarifi Tirmidhi, ancien premier ministre. Wadjau tsena rionana na Monsieur Fahmi Said Ibrahim, ikayao ancien ministre d'État, ancien député. Wadjau tsena haka candidat harumwa ze élections présidentielles za 2016 et 2019. Wadjau tsena Monsieur Mahamoud Hodari, ikayao nde secrétaire général wahe FNJ, rionana naye ne bureau yahao. Wadjau tsena rionana na Monsieur Said Islam, ikayao ancien ministre, président wahe parti RDR. Wadjau tsena rionana na Youssouf Mohamed Ali, ikayao mdjuwao, wo nde secrétaire général wahe parti CRC. Wadjau tsena rionana na Moussa Twaibu, ikao ancien gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, na ne bureau yahe ONG Ngoshao, rionana nao. Ze janibu izo pia rionana, rifanya mahadisi yatsuka mashashi harumwa eza husu ye dialogue ne namna ya mdungano. Yapvo ngarihundrao uka ye parti, ikayao parti ya Orange, rihundru ukaya harumwa ye mionano iyo, zahatru na personnalité politique, na rihundru ze parti politique, wadjau na société civile, rihundru ukaya ngapvo ndrongoo ikayao nge washuhulisao haku haku na ndo usalama. Ndo usalama wahe ntsi, ikayao ushuhulisao wandru wontsi pia, wadjau tsena rihundru ukaya ngapvo mdungano wadjo handza uparihanihe, wa unanya, harumwa Ukomori wa kihatru, wadjau tsena, rihundru tsena ukaya wadjo handza wandru wabadiliana fikira, harumwa wakati hata wakati, wandru shanjiana fikira, hauka ngarono ukaya wo udzima. No mwonano unu, ndo udjo ushinda uzaye, wandru watowe ze wana roho watiti wa mivurano, waliyo, imionano inu ngedjo ka sababu, wandru washinde wawaswiliana harumwa mwelewano. Sha rihundru tsena, harumwa izo ikayao nde mahadisi rafanya, rihundru ukaya ngapvo mirongozi ikayao nge na inquiétude mbapvi harumwa wandru kwadjurana nasi nao, na ndo ukaya, ndo ushinda harumwa dialogue inu, wandru washinde wahundre namna ya assurance ya hukaya, ezi hazi zidjo fanyiwa apvo zishinde zione le djuwa. Zione le djuwa ni wake assurance ya ukaya ye mahadisi yapvire, ye dialogue ifanyishihe, sha wake namna ukaya ezidjo hambwa apvo zishinde zipratikehe, harumwa hini ma djo wandru wadjo fikana wontsi pia. Ridja rihundru tsena, ukaya harumwa ze côté izo tsena. Ikayao nde Orange wazitriya harumwa ze fikira zahao, wazitriya harumwa ye communiqué yahao, na ndo ukaya ndo upande wahe maesha madziro yalio harumwa entsi, wadjau tsena no ufudjari ulio harumwa entsi, rihundru kwandru wananda sina wontsi pia, ra hunu Ngazidja ra Ndzuwani, ngwaelewao uka kweli izo fikira mbili muhimu, za ladhimu zikaye harumwa ye dialogue, tsi bahi tsena zinkwa daraja ya hadju yahe mitwalaa ya ladhimu ifanyiwa harumwa ye dialogue iyo, ze point mbili izo. Apvo nge wo ngwarisouteneo harumwa ze fikira mbili izo, ukaya izo fikira za ladhimu zifanyilwa muhimu zambwa. Wadjau tsena rihundru harumwa ye mahadisi ikayao ndo raendelea nayo, harumwa yahatru no wandru wawontsi pia, riestime ukaya ngapvo résultat ikayao nge ladhimu wo raziparisa harumwa yele dzungulio lahatru ne mahadisi yao, ikayao ze résultat izo, ngasi convaincu, sisi parti, ukaya ngazidjo sababu wahundrihe namna ndjema yahe ntsi yahatru yeka rishindi riziste. Ngarihundrao ukaya ye parti Orange watundu wahundru uka ye coordinateur wahe ye dialogue national yahantsiwa, haeleha katiba laonesa ndrongoo za husu ze thèmes zidjoka urumilwa harumwa ye dialogue. Ridjibiwa ha ukaya hatriya harumwa le katiba lilo ze thèmes izo, hatriya eza husu ye socio-économique. Na izo point ikayao sisi Orange rikauzi ndele mbio haku zikaye, apvo nge holiho zitrilwa, ngarishukuriyao ne taratibu yatrifanyisha iyo. Sha wadjau tsena, ngaronesao ukaya ngapvo ndrongoo ikayao karidjashinda rairambuwa ndo. Idjoka ndjema ye coordinateur yashinde yaredzitso harumwa agenda hahe, harumwa ze ndrongoo izo, na ndo ukaya harumwa ye conseil, harumwa ye dialogue inu, ngaridjoka hundra ukaya ye coordinateur ha publier agenda ikayao ndo idjoka ufanyishiha harumwa ye dialogue. Harudi haonesa baadhwi ya ndrongoo yapvo ikayao mndru nguono kambo seye, hahisa ha conclure ze résultats zahe ye dialogue zidjoka hudja, raha radja rakantsi rahadisi. Ani hatowe conclusion yahe dialogue, raha radja rakantsi rahadisi, raha wandru ngwaono hama pvanu ngaritsuhenda apvo ravalide ndrongoo zahisa zahambwa. Na apvo iyo tsena ketsuta jitihadi wandru, uka leo wandru wende wakentsi, sha kinyume ikao ladhimu wahundre namna ya urasiro wandru kamba ngaridjo rikentsi ripange ndrongoo, ikao ze ndrongoo izo, ngaridjo rikentsi sontsi pia riwafikiane, rielewane, nge rikubali kazi ndeze, ndezidjoka urumilwa, hau zintsi ndezidjoka urumilwa. Sha ho namna raona harumwa ye agenda yahe coordinateur, rielewa uka hama hahisa hakutowa conclusion yahe dialogue, na apvo iyo tsi namna ze ndrongoo zakao ladhimu zifanyishihe. Wadjau tsena, ye parti Orange, wa considérer ukaya waparihaniha, mwavu respect, waho wandru wadjoka udja harumwa ye dialogue. Ukaya, eka leo ndrongoo djama ndizo zifanyishiha, yapvo wandru wadjoka udja pvo ngwana mradi hindri. Halafu, ngariparao ye coordinateur, ukaya nge ladhimu yarudi yaredjei, yatunde ndro ize ndrongoo ikayao ndo yazonesa, yatunde ndro agenda ikao ndo yaitekeleza, yatunde ndro stratégie ikao ndo yabalia, be stratégie iyo ketsu pousser wandru, wandru washinde wake ha namna ya msinadi, yarudi yaredjeze, ili wandru wadjoka udja apvo, wandru washinde wake ha namna ndjema, ya ushinda wandru wapange ze ndrongoo zinu ha uwazima, ha ukweli. Ye parti Orange wadjau tsena, ngaridjoka hundra ukaya ye parti Orange wadjau tsena, ngaridjoka hundra ukaya harumwa ye coordinateur woyi, ikao ladhimu washinde waelewe ukaya hoka wowo wadjihentsize ye mamambre wahe coordination, wetsina uredjeze parti politique ne société civile, ikao ndo wadjoka wenda wakentsi wafanye mkontsi unu, wao ndo wakao ladhimu wadje wakentsi wahentsi wandru wadjoka wandisa ye coordination. Apvo nge hoka wowo wadjinike nafasi ya ukaya ye décret nge waruhusu wahentsi mamambre wahe coordination, iyo iroha harumwa ze normes za ladhimu. Tsi bahi tsena, ngarihundrao tsena ukaya hama ngwadjiniko nafasi ukaya ezidjo hambwa pvanu, wowo ngwadjiniko nafasi ya utartibisha loi ya ukaya ike izo loi zidjoka hambwa pvanu, ngwadjiniko nafasi ya utartibisha loi za ukaya izo ndezidjoka endesa zeno, zidjoka hambwa apvo zisa zihisa, na apvo ngaridjokaya projet de loi yoyo fanyiwa ne exécutif, proposition de loi yoyo fanyiwa ne parlement, apvo nge apvo karitsuona uhaki wa coordination, hodja wafanye nuo za loi, ha wakati kayo izo tsi domaine yahao. Yapvo ngarono kaya ye coordination waroha harumwa ye domaine ya kihazi, ha wakati kayao eza waladhimu wowo, ndo procéder watartibishe wandru wakubali wende harumwa ye dialogue, ndo ugérer dialogue, sha tsi ufanya loi. Apvo nge ngarona mapvo ye coordination waroha harumwa ze hazi zahao wankiwazo, yapvo iyo ketsina ketsi kawaida, no unika uhaki, hau wanike umakinifu wa wandru kwadjo kahenda, uka pvanu ngandjo rafanya hazi za msinati. Apvo nge ngaripara ya coordination, warudi wa réviser eze ndrongoo ikayao ndo wazaliso zoneso wandru, ukaya omwendo tsi nda uwo, ngiladhimu wandru warudi wakentsi. Hao ntsi pia ze parti politique, société civile, wadjoka ukaya harumwa ye coordination, harumwa ye dialogue, wao ndo wahentsi, ma membre wa ye coordination, wao ndo wa proposer ze ndrongoo zontsi pia, wakati ula, wandru waonese ye document idjoka ulawa apvo, ike document ya utwandziani, sha itsike iyo document sa préparer wahisa, wandru wapveha maloi, ba iyo tsi hazi zahao za uhantsi loi. Apvo nge sisi parti Orange, holiho ndeze ikayao ndo raziretene harumwa ze ndrongoo izo, ngaridjoka ne wadjibu wa djau tsena ya ushukuria wala wandru ikao ndo rahadisi tasi nao, eza ndrongoo ikayao ndo waronishiya zo, zaka muhimu, harumwa le siwa la Ngazidja, na harumwa le siwa la Ndzuwani, ndrongoo ikao zika muhimu, ngazirisaidiyao, zila jitihadi ikao ndo razifanya, harumwa mwendo ikao ndo raufanya, ukaya kodjaka mwendo wa bure, sha usindi uzaya marunda harumwa ze faliki zahatru za ukaya rishinde rimakinishe wandru, ukaya ngeladhimu rike pvadzima, harumwa ye dialogue inu, he faida yahe ntsi. Apvo nge, ye parti Orange, holiho ndizo ramonesa nizo pvanu, ngarirappeleo ye coordination ikayao ndo wakantsi, hususwan nde coordinateur, uka ngeladhimu pvwake représentant wahe société civile, neze parti politique, bapvuni mwe coordinateur yahantsiwa. Kwana udjuwa uka ze ndrongoo pia zike hawao hawao ndo wazigéreo, sha ngeladhimu société civile wakane représentant udjoka bapvuni mwe coordinateur waye. Ili ze ndrongoo zikane dzitso harumwa ye société civile, waone heli ze ndrongoo ikao ndo zendao, na neze parti politique. Yapvo holiho ndizo rahamba rijimlisa ndrongoo harumwa ze ndrongoo ikao ndo razonesa pvanu zahusu ye coordination, ne zahusu msafara wahatru harumwa le siwa la Ndzuwani, ne mahadisi rayafanya harumwa le siwa la Ngazidja, ne ze résultat ikayao ndo raziparisa. Apvo nge ngarimdjuzao ni tsena ukaya, omfumo udjao harumwa ntsu utsudjoka hule apvo, ngaridjo djihundra tsena harumwa le siwa la Mwali, ili ricontinuer ze hazi zahatru zahusu ye concertation, yahusu ye dialogue, na no uhantsi tsena ye coordination zahatru harumwa le siwa la Mwali, ili rishinde rike pvwadzima sontsi pia, ribasauwe parti yahatru, wadjau tsena rishinde rike pvwadzima, rimakinishe wandru, rikinaze wandru, uka ngeladhimu rike pvwadzima wadjau tsena harumwa ye dialogue inu, rishinde rifikirilie ntsi yahatru sontsi pia rike pvwadzima, ritwaliye pvwadzima. Iwo ndo mshindzi wahe ze ndrongoo ikayao ndo ramparani pvanu, ridje rimoneseni zo, ngariombo Mwenyezi Mungu ike rishindi rionesa ha muhtaswar eza ripara pvanu, ngaridjo rantsize mwanama Mbadia, yasome e papier inu namba pvanu yasome ha kizungu, haukaya pvo nakauza mba shikomori, djo kiri kamwe po ikayao, karidjazira djisa haku, sha ika isomwa ha kizungu, ngamdjo shinda mrambuwe ze point pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mesdames et messieurs les journalistes, nous avons souhaité vous rencontrer devant les Comoriens qui nous écoutent et nous regardent pour communiquer sur les résultats des travaux réalisés au terme d'une mission de 4 jours effectuée par une délégation du bureau politique de notre parti dans l'île autonome d'Anjouan du 16 au 20 décembre 2021, afin de clore la phase de concertation que notre parti a engagée avec les acteurs au dialogue intercomorien. C'est donc le but principal de ce point de presse de restitution. De manière spécifique, l'objectif de cette tournée à Anjouan était de lancer la deuxième phase de ces concertations qui vise, rappelons-le, à partager la vision de notre parti avec toutes les parties prenantes sur les préoccupations présentes auxquelles le pays est confronté par rapport aux questions politiques, mais aussi socio-économiques. La mission consistait également à appuyer les responsables locaux du parti par rapport aux actions menées par le bureau régional du parti Orange à Anjouan dans le cadre du processus de restructuration et d'organisation des structures locales du parti. À cette occasion, nous avons, le samedi 18 décembre 2021, mené à bien la mise en place à Domoni, la coordination du parti Orange dans les localités de la préfecture de dite ville. Le dimanche 19 décembre 2021, nous avons intronisé officiellement dans la ville de Moya les responsables de la coordination du parti dans les localités de la préfecture de cette région. Conscient de la place centrale du dialogue et des échanges dans l'effort de réconciliation nationale, dans cette deuxième phase de concertation, notre parti a tenu au total 21 rencontres. Je tiens à ce niveau et avant toute autre chose à remercier nos différents interlocuteurs. À Anjouan, le parti a organisé 12 rencontres, en premier lieu, naturellement, avec les autorités de l'île, ensuite avec des personnalités politiques, des organisations de la société civile et des partis politiques. Il s'agit en premier lieu du secrétaire général du gouvernorat d'Anjouan qui assure l'intérim du gouverneur Anis Chamsoudine. Ensuite, du secrétaire régional de la CRC à Anjouan, Monsieur Mohamed Moussa. En outre, du bureau du parti Soma, conduit par Monsieur Talim Dine Bourhan, secrétaire général. De même, l'ancien président de la Cour constitutionnelle, Monsieur Ahmed Abdallah Souret, et du bureau de GNEC rénové, présidé par Monsieur l'ancien ministre Jafar Salim. Il y a aussi du bureau du MOSC, groupement des organisations de la société civile dans l'île, conduit par Monsieur Ahmed Malide et Madame Badria Mahfouz. Il y a aussi l'ancien préfet de Domoni, Monsieur Shakir Majid, l'ancien maire de Mutsamudu, Monsieur Abdillah Sidi Mbalde, de même que l'ancien maire de Mutsamudu et représentant de mouvement des femmes, Madame Siti Naesha Assadi. Le parti a aussi organisé des rencontres avec des cadres politiques et responsables des partis de l'opposition de l'île qui ont souhaité garder l'anonymat. En France, dans le cadre de cette deuxième phase de la coordination, la fédération extérieure du parti Orange a rencontré à Marseille l'ancien ministre Monsieur Dini Nassui. À Moroni, notre parti a rencontré toujours dans cette deuxième phase des personnalités venues de milieux divers et des responsables des partis politiques dont il s'agit Madame Siti Rada, présidente de la Commission des droits de l'homme, Monsieur Mohamed Saïd Fazul, gouverneur de l'île autonome de Mwali. Il y a aussi Monsieur Biarfi Tarmizi, ancien Premier ministre, Monsieur Fahmi Saïd Ibrahim, ancien ministre d'État, ancien député et candidat à l'élection présidentielle 2016 et 2019. Nous avons rencontré aussi Monsieur Mahamoudou Hodari, secrétaire général du parti FNJ, notre ami important, Monsieur Saïd Islam, ancien ministre du parti, ancien ministre et président du parti RDR, Nous avons rencontré Monsieur Youssouf Mohamed Ali, secrétaire général de la CRC, ainsi que Monsieur Moussa Taibou, ancien gouverneur de l'île d'Anjouan. Nous avons rencontré enfin le bureau de l'ONG Ngoshao. Alors, nous pouvons affirmer que nous avions eu en face de nous des personnalités préoccupées par la paix sociale avec laquelle nous avons échangé en toute fraternité et dans un respect mutuel et que les échanges étaient conviviaux et fructueux. Toutefois, nous avons noté chez certains d'entre ces importantes personnalités des inquiétudes à l'existence de difficultés auxquelles nous avons dû faire face. À ce propos, ces concertations ont permis à nos interlocuteurs de nous comprendre notre démarche et à notre délégation de contribuer à laver certains malentendus. Face aux préoccupations et aux interrogations en rapport avec la gouvernance électorale et politique qui occupe une place de choix chez certains de ses responsables, notre parti a insisté sur le fait que tous les thèmes devaient être abordés dans le dialogue intercomorien, qu'il s'agisse de la vie chère et de la gouvernance économique, qu'il s'agisse des crimes et des violences sur les personnes qui ne cessent d'augmenter, des violences faites aux femmes et aux enfants, et j'en passe. Notre parti peut estimer satisfait des résultats obtenus après ces deux étapes de concertation, des résultats qui, nous en sommes convaincus, ouvrent à de bonnes perspectives. Plus que jamais, nous pensons qu'avec ce dialogue, le pays a de fortes chances de rétablir la confiance entre toutes et tous ses enfants, de retrouver la cohésion sociale et renforcer la stabilité politique si nous la voulons toutes, et nous avons la même sincérité et une commune détermination. En effet, notre conviction profonde est qu'il n'y a pas de fatalité. C'est pourquoi le parti Orange ne pouvait ne pas réagir suite au communiqué de presse publié par la coordination du dialogue national intercomorien le 13 décembre 2021 sur les activités de la coordination, à savoir l'organisation, l'agenda et les thèmes retenus pour ce dialogue. À ce propos, notre parti a précisé le fait que les questions d'ordre économique et social soient retenues parmi les thèmes du dialogue. Toutefois, le parti Orange regrette le fait pour la coordination de publier un agenda et de mettre en place l'organisation de la coordination sans concertation en amont avec toutes les parties prenantes au dialogue, sous prétexte que le décret numéro 21-130 barre président du 23 décembre 2021 lui donne la latitude de composer elle-même son équipe du dialogue. Le parti Orange considère qu'il s'agit là d'un manque de respect du coordinateur du dialogue à l'endroit des acteurs à ce dialogue. Pour rappel, lors de notre précédent point de presse du 11 décembre 2021, organisé à Moroni, le parti Orange avait émis le souhait que la coordination soit organisée suivant un modèle inclusif qui accorde toute leur place aux questions et aux acteurs du monde politique et de la société civile. Dans la mesure où les thèmes retenus sont intrinsèquement liés aux questions de gouvernance politique et de conduite des élections et que nécessairement celles-ci intéressent en premier lieu les formations politiques et la société civile, nous considérons qu'il est tout à fait logique que ces derniers soient représentés au sein de la coordination. Nous sommes convaincus, en effet, que nul n'est mieux placé que ceux qui pratiquent l'élection et la politique pour promouvoir et assurer l'équité et la transparence. C'est dans ces circonstances que nous estimons que les acteurs politiques et la société civile doivent nécessairement représenter au sein de la coordination. Que la coordination doit être co-dirigée par un représentant de la société civile à côté de l'actuel coordinateur. Le parti Orange a noté également dans les activités communiquées à la presse que la coordination va élaborer des projets de loi portant sur les conclusions du dialogue, ceci qui nous laisse sous-entendre que le coordinateur a déjà ces conclusions du dialogue et que les acteurs n'auront qu'à valider son travail. Le parti Orange ne peut rester indifférent face à de tels procédés et à de telles décisions qui ne sont pas de nature à rassurer les acteurs, à fournir à toutes et à tous les garanties nécessaires à un dialogue véritablement inclusif et à promouvoir la confiance indispensable entre les acteurs. L'Orange exhorte donc au coordinateur de revoir cette stratégie qui, par ailleurs, constitue un manquement grave à la loi fondamentale du fait du non-respect des dispositions constitutionnelles et des procédures habituelles dans ce genre d'exercice. Nous rappelons que l'élaboration des projets de loi relève de l'exécutif et que les propositions de loi reviennent aux parlementaires. Le parti Orange estime que la coordination doit rester dans son rôle qui est de mener le dialogue de manière à susciter l'adhésion de tous, de le recadrer si nécessaire dans le but de parvenir à des conditions constructives et consensuelles. En attendant, notre parti continue son travail de sensibilisation dont l'un des objectifs ultimes est que le maximum des acteurs participent au dialogue. Dans ce sens, la troisième phase de nos concertations va s'ouvrir bientôt. Des rendez-vous sont déjà pris et une délégation du parti se tiendra à Moroni très prochainement, à Mwali très prochainement. Je vous remercie, messieurs les journalistes, madame et madame les journalistes, le bureau politique. Merci.